ni lo ida dia ka sokono iko masake atella dal la berodi ka ma wuli ba ke mfrante silantan lola yo aussi do kama makan kisi di yala me ante tu afo ni ala bara man sanyu madam ba ibrahim me an najimna la herefe sebe kono ha ana ko min kala ko ne jita la ke o ko ne jita la kita o ko ne jita kita ni akaninke lumena nsi ntrawolo nyi sane manyi dunu mamalo imenya funyerera asiri wakala ka bwa adaro ka fa krokema konkro ida bonno asima so made amairon asima so foma amairon ben tunyala masaro asibra se masama kora mankan ka fa kroma ko adabo kumaro asima so foma de mo bakoro le ka fenfinje ni londe nye mo bakoro le ka fenfinje ni man saya ka kora so le so mo di ko na di ko fa ko di ni ka ibi masaya tani ka de mo ngo lateli menu bakenya ka akro mo din tadi de ni ka mafle iba mafle amso danjo eke danjo ku iba ke tele ni lokoro wallahi iba ke iba ni lokoro iba be ka do be ki ngalo do awero ala ka fata so amsule me ni ka ke abra slabla kita ayam so ni ka kita nyatre ronno ngaklitre ronno je fanal la krosili sinama danjo bra se amadula ani le doyego ne de nyoba kenya kan ani ye dad mamberi ne de nyoba kenya kan mais ni na fora so ko ne to tolu jukuro kuma kala masaka ka ba ram suma fo ko ni tu afaye ni tu afaye di beni anya wuli ka kamle mse bangalo mo ra ko mse na mnago ko mo masiya akoro kuno ko o tana ayamu gasi ma wo nunu kan so kuno ni baydo ay be siaro ba ali wolo kamle mse ni tar ko ita fola ay tira ila ko kan ka fo donc ayo yanyinde na to sala na fra ko alo keta ni tu ya fo baylili ne akafo watiro na tama wati ko abra so kar ko abra akabri ka asina dadi ile iba mo ema sakela lila ngwa ikane menake koni ba yengelo ko bale kam mona kamle ba kabata ne kai mabona mina fula lo ko nyanyiri ka fo lo ko na yeni mele ni nyanyina mele nyanyina de awa waye wa fonnai ka wara ke ambara dala ko mbele ko ke o ka baram ke ka barabe ko ler menan ke embulu ay do laka nke bra mole ke embulu sise wori ke sise ko qu'il faut trositala ma fienki kana walla momen buran kala momen moy alla momen te fe kan ne mbara fienki kana se mo bra iba mi so alu harige ba ke min di ku yo la wan mai kana se mo bra bitata minin ko biye wala ino andi kele danjo bri kuma kambe de alla momen ngai fe alwa to mayal na to may yeselal mamuna femin tanna herefe ha ikasene mbiye wala lo sadi kan tero fedi
Yo fi. Beri kuma kambe. Ala jankaroni. Ngara sedi bani kula bede. Afani be bara bala. Lombe ayiti na ti damuni kela foi. Ala manu mai na masa. Dana. Ayo kumale. Dana ansira. Ne ko ne na mun ko kelen kelen Amadu labo. Amadu kan biya ne ma ko kono kelen no. Abara ke biya ne ma sin kelen mi. Ne la jankare wati jelde na Amadu masa sembola kono ko kan ne kana. Mara srambla. Kai wa fo no ko man ken no kai. Amadu mana. Mara fanta Traoré bla. Nkwai wa ko wa fo na ko man ken no kai. Amadu bulu mala biora biya. Entene. Aduh merangi ke? Mara kuma de bar sam kuma fo ngo ko kuma fa. Ma de ra kamera. Kuna da yibite. Ai renya. Alo Amadu ya miri de. Bo, Aya miri de. me nka me fola de. Sokoro ka finge ni. Ile ne kidi ka ko foka de fanta me fudu ko kala. Danjo fudu ko. Danjo la fudu ko ne na la ulila ku me ngolo. Danjo fa. Sorry, kan kuda sorry. E danjo fa kenada badendi. Akoyo. Adendum be jubu ni na nyumala. Aden ke ma mutanen kalam suman kai ba me da ko kunyo muminte wonya salamate. Na mirila wole ma kan kuda sorry den jodo nyama ko ka danjo ta kada maduma. Ase mo Sandi do sra siro. Ado fanta danjo la de. Mo Ya ka feo. ado dum abonoto. Ne bolo me mane be na kera kodi. Ma de kusan denju so. Ntene. Ni bolo me na kera kodi. Amadu malo fe membulo kala ti mama fe malo fe membulo kada ma. Na mana nene sarati nya benimsa. Abenimsa hala su den kara benimsa. Wa malo fe membulo kala ti. Wallahi. Aya iranya. Ndi babo ya cheko tunu wa kuma yiko. Baby Na kame awa. Na do mame awa ala tono. Nda bara wa ta ko kajale ta ma imbrase. Dom me yin Islam. Abu. Allah akbar. Abu men fe kafi ne. Ikana Amadu mina fulala. Ya Amadu mina ki jantara katemne ke ifale. Abenale makafade yala na nama kuna mabene makala wale ma. Gasabe. Ikana mina fulala. Ifale de. Wole so. Bara be bidi fa ko kam ne. Muramen. Oye ti kono de. Muramen. Wi jantaro. Ya mina iki fa mina nyami ya fa mina de. Na muramen. Tolo malo an muso ladi. Brame. Na danjo. Na ala matrala yebi. Ka be don ko make ala ba ke den ke kurun ba de dili mate. Di bende. Wallahi. Di ambe yi. Oni dente mo bolo de nyala le bo. Fiu. Ka. Na ka soron. Ko sani di den di moma. Ko be wodi di den di moma. Na ganyo sa de yi bolo bi. Mi ala. Ala. Ko be ala le. Ala. Ala da solundu. Ko na danjo. No. Ikela mo wol. Anni kande. Mais si tu fais qu'aller nous connaître. Be man ta wele. Na sara. Ngoma albe. Kabinno ko yelo mena ala kuma nyawo ne ka ko bala ko to. Koni. Alde fait que nan kela bulu ne ko. Mon cité doué. Ki so ma fefe. Mon cité doué bulu ko no. Ka sara alala. Ne mandal yo. Mo ko ti se di ala te. Ni ka ni ki so ma le do ikela bolo ko no. Na la le ko ko rotinya. Kini ni me ya bolo da te ke no. Ado bi ka ko do. Ni ro ko ta da mana to. Ado bi atia. Ate do na fe fe So ta e do. ai kolomba mi fon ke ayo. Ram so di ba me mo le nya. Ni to ma do no ala bi so ifana so de ke kudu bala. Abi ado nya ya ke. Ala mo kera. Na janjo akai ne de. Ala wo bale. Di perfect. Sara. Sara mbara gite korola. Ni ka fo ma gite ala. Fa ni ka wuya fa.
Yo, ile ba de makro ke jankawo. Ilma se semboli kono ko ka winyana karawo. Apa hera bolo lodi. Ngoro fenge ntene. Na. He. Ele gite nte kasene. Hey. I gite nte kasene. Kono Ibrahim kura amadu. Ibrahim numo yi. Mo site nkoro mina la kala gi korono. Fa muso. Amuso ba finfin fola nya ata mana wole. Ema ya wole ala abra ko sube ka ko ala edendama ala tedendilama. He munu kuma sisi alele wala benya fola nkoro nyana. Bile ka boya. Bima boya. Ala kila de na la. Ntumuro kuma mede. Kenan malala. Amuso ito we na te. He mo mosumani so nyuma de. Ibo masumani enatinya ibo wa adam merakum ni adi kul bela dia ilefe ona iba boy eda ikoro amen fula kenya na wole yudi ama yi fe fui ma ka ala ka ja dinoti fui te fala ke juya ni abura la ko be lo bonila ibade kuna ete foso dunya tabi men kam sabade ni nkoro tuntete mabara amadu tuntete mabara shawala masayala he kone dande kola de koko fieto ala loko ntene ne mone ni nten kura amadu mafi he mone na musolima ni mo ka muso jusoro ke papa muso jusoro la ha fona la ki bara de ko da ke to ibade fo amuso de takela ayiba dala mo adane ne Allah hakibaro miriya me yalla nkoro la jangurukuro ala tana okela ogwene inshallah fa ala na wallahi ala tana okela luye ala na fa baraka ndé ni wuli kilo asen kunna ga dalan kila diara mu wona men nyala numa aluto wonyala mu madanjo imagwende fakoli kumba ali fakoli daba koli baramani koli baranta kangura soride alasan koromso nali mansale magwena sani ngam mansaye men fe nyo fola ileleye ala se mansama wole so hali kebi do beg iwato jamaro muso baye fedo ila ada fiyam fa na restaurant na do kelin na nyafi ibado bona ada fo jirki me kanani mafali feni na obake ili bokena ma fani nyuma di do ben ko nyuma di kawa jamaro muso lo hakli bele didima ni kansini yeyam sini yakala masale magwe akoroke mankene no ishi aramadi bra jankoro bra se ay miri badiyama ka koroma duila ki afirake kama soro badiya wole ka koroma sayadi ala ka fembe flafla la dan aka badiya kele na dan badiya kasida badiya kasi ko mun keni ako ala ibra fembe la dan fembe flafla la dan ko ne kele ne aku sabari ko kane kasi ko ne ala bi ke idafadi wole kama fembe flafla le dani ka badiya kele na dan ala ire ko kabra ke badiya dafadi badiya bra fawroro ali foko ala ani badiya nali magwena wolido ye kuma ikeye adien ka koroke ma do ala ka basi no kera be dienye se koro yani musulu baka sima ile ba klimi ndi ke ma tamala woli kan na koroli ni jeliba ina bradi yanye Ibrahim biranke musoyi jeliba muso loboni naamu adana tamini aloboni ate aloboni musole wodi brada na tami fe te Jeliba naamu danjo kamen fo wonya tonyale ate inyan ni mo musola fanta naamu inyan do musola naamu sara wele ya fe kanna mansayala no sonu kono ay tese ala le ki dala masala ne ki tolo na mansayala te koiro ndi kola toila te koiro ina men fo lambra me mbamu bradianye te koiro ni mo muso ya fe kanne ni nkoroke bla nyona naamu ale lunandiri alele lulandi alunandiri nka ikamen fote naamu mbrame abedianye bena se naamu ni ala sona ate ndi se ngodidianye
mba fura namu tolo ni na ate kala sima mba obra dianye sallallahu alaihi wasallam abra dianye na kunne wori mala diera ay disla dinema nyen ko sey kuyate marhaba ay fakoli mba daño tolo jeli ba kana nya fele ni tele majira ni wa sen kora ke fe ni wa fu wole lo ina Geliba na telefono di mbi se silaka ninki se silaka mi yene ni ilete ikaloka ilete mirila ikala lwoto mi bilali nya silala ha nkali bande la denko la none ini mo musole noy donc ninki se silaka ali kantero fe daño di sura koto wadi ni kante te wala ye ko oduma ila de hakili branso kana bisuma hakili branso Baba wele sala kola ne ko ana mansa ke na akoro ke kenye mangana ate kole mantande be sugu te ya tseki aya badinya barabuya ka sababu ke musu mansa ke musu ido ni yaro gbe mansa ke si amen to mani ka la akoro ke ma amso la de okay na fa anu men ble ko ko tanu so ngori ba akoro ke ma si anene ke ne men fulinya nya fuenti dedi nya fuenti nedi inya mena ne nya wala ayan ta kada ha awa ani yeso falidi masa ba lo mena anya wole kala anta mangbe donc oro ambe akalama ko mentamina ana akoro lite ayo kalama ben fok mata teori de ikame ha ne men fulinya wala wala ayo ana akoro tunyo na nya mate ba mansala de akoro ke fana mansalo fana de alla bari ya lewdi na ma nyantra siyasi ka kuma gode faye fana an do dia oya ban ndama